sahabat Rumah Belajar, semoga selalu sehat semuanya. Perkenalkan, saya Luh Made Wardianingsih, guru bahasa Bali di SMP Negeri 9 Denpasar. Mungkin banyak rekan-rekan guru yang merindukan suasana pembelajaran sebelum pandemi. Siswa terlihat aktif belajar, bersemangat, gembira, dan kita pun juga sama merasakan hal yang menyenangkan ketika siswa semangat belajar. Banyak hal yang berubah ketika pandemi ini ada. Suasana kelas menjadi kosong, tidak ada riuh ribut siswa dalam mengikuti pembelajaran. Nampak keadaan yang sangat berbeda dari sebelum dan setelah pandemi ini. Kali ini perkenankan saya untuk membagikan pengalaman saya mengajar dari rumah. Adapun langkah pembelajarannya yaitu, yang pertama, absensi melalui WA Group. Yang kedua, siswa melihat materi di YouTube. Yang ketiga, siswa latihan soal di Google Form. Dan yang keempat adalah pengecekan skor. Langkah awal pembelajaran dimulai dengan melakukan absensi pada WA Group. Di sini seluruh siswa mengetikkan kata hadir ketika ia sudah melihat pengumuman yang disampaikan oleh guru terkait dengan absensi. Setelah 10 menit absensi, siswa diarahkan untuk melihat link dari YouTube yang telah dibagikan oleh guru. Contoh materi di YouTube. Sané mangkin sapunapi tata cara nyurat aksara Bali. Niki wénten conto. Cingak gambar puniki. Napi sané wénten ring pikayun alit-alit nyingakin gambar puniki? Nggih, umpami niki Dilan. Sapunapi nyurat Dilan? Sakadi puniki. Nyurat Dilan, kapertama nyurat da dumun, aksara da, dagingin ulu, la, na. Mangda masuara en, ring wusan na puniki dagingin adeg-adeg. Selanjutnya, kegiatan siswa menyimak materi di YouTube. Bali. Sekolah, alit-alit sampun nglajahin indik aksara wianjana, sané mangkin ngalih legunis, indik aksara ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, nga, pa, ja, ya. Gantungan. Niki contonyané. Coba cingakin gambar puniki. Napi sané wénten ring pikayun alit-alit? Imbanyané niki, jegég, bagus. Niki jegég, niki bagus. Patut napi nénten? Nggih, patut. Sapunapi yéning alit-alit jagi nyurat jegég bagus? Driki masuara jegég bagus. Kémaon iwang. Napi sané ngawinang iwang? Selanjutnya, kegiatan siswa menjawab latihan soal pada Google Form. Contoh soal-soal pada Google Form. Sebelum menjawab soal, siswa wajib menuliskan identitas diri terlebih dahulu, nama, nomor, kelas, juga password. Kemudian, siswa akan diberikan pertanyaan terkait dengan penulisan aksara Bali. Dapat dilihat, soal berupa gambar yang mana siswa harus memilih jawaban yang paling tepat terkait dengan gambar yang dilihat oleh siswa. Jawaban yang dimaksud adalah berupa bahasa Bali, tapi ditulis dalam aksara Bali. Jadi di sini siswa sekalian bisa belajar bahasa Bali dan aksara Bali. Setelah siswa mengumpulkan hasil jawaban, maka hasil jawaban akan langsung terekam Dan setelah itu, guru dapat langsung melihat skor yang diperoleh oleh siswa. Selain itu, guru juga bisa langsung menganalisis jawaban siswa yang benar maupun yang salah. Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Ida Ayu Laksmi Devi Natania, kelas 7F dari SMP Negeri 9 Denpasar. Mengikuti program belajar dari rumah seperti sekarang tidak memudarkan semangat belajar saya di rumah. Terlebihnya, banyak cara yang diberikan oleh guru dalam menyampaikan materi. Hal tersebut membuat saya lebih memahami materinya. Jadi teman-teman semua, tetap semangat belajar di rumah ya. Sahabat Rumah Belajar, memanfaatkan portal Rumah Belajar dan produk Pusdatin lainnya digunakan sangat tepat pada masa pandemi ini. Jadi, sahabat Rumah Belajar bisa belajar di mana saja, kapan saja, bersama siapa saja. Salam Rumah Belajar. Sekian dan